Her canlı ölümü tadacaktır lafını şüphesiz hepimiz duymuşuzdur. Bence tüm insanlık bu durumun farkında olmaksızın yaşadığımızı ve unuttuğumuzu düşünüyorum. Bazı insanlar ölümden sonra vücuttaki değişiklikleri düşünmek istemezken bazıları bilmek ister. Herkes farklıdır ve bu çok kişisel bir karardır. Bununla birlikte bilmek isteyenler için ölüme yol açan ve ölümden sonraki bedensel değişikliklerin sadece rastgele ayrışma olmadığını öğreniyoruz. Vücudumuz aslında programlanmış bir şekilde bir süre sonra kapanıp ölmek üzere tasarlanmıştır. Bu duruma inansak da inanmasak da hepimiz birazdan bahsini edeceğim konuları vakti geldiğinde deneyimleyeceksiniz. Videomuza geçmeden önce video hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Her birimiz farklı olduğumuz için insanların ölüm konusunda nasıl bir tepki vereceğini genellemek zor. Çoğu zaman bu huzursuzluğun altında yatan şey ölü olma durumundan ziyade gerçek ölüm sürecidir. Çok az insan öldükten sonra vücudumuza neler olacağını merak eder ya da sorgularlar. Bu videoda sizlere insanların vücudunun ölümden hemen sonra geçirdiği değişikliklerin bir zaman çizelgesini anlatmaya çalışacağım. Genellikle ölüm anını kalp atışının ve nefesin durduğu an olarak düşünürüz. Ancak ölümün anlık olmadığını öğreniyoruz. Beynimizin biz öldükten sonra yaklaşık 10 dakika daha çalışmaya devam ettiği düşünülüyor. Bu da beynimizin bir şekilde ölümümüzün farkında olabileceği anlamına geliyor. Hastane ortamında doktorların ölüm ilan etmek için kullandıkları birkaç kriter vardır. Bunlar arasında nabzın olmaması, nefes almanın olmaması, reflekslerin olmaması ve parlak ışığa karşı göz bebeğinin daralmasının olmaması sayılabilir. Acil bir durumda sağlık görevlileri canlandırma veya canlanmanın ne zaman mümkün olmadığını belirlemek için geri dönüşü olmayan ölümün 5 belirtisini ararlar. Tanım olarak ölüm, dolaşım ve solunum fonksiyonlarının geri döndürülemez şekilde durması ya da beyin sapı da dahil olmak üzere tüm beynin çalışmasının durması, yani beyin ölümünün gerçekleşmesidir. Ölüm anında vücuttaki tüm kaslar gevşer. Buna birincil gevşeklik denir. Göz kapakları gerginliğini kaybeder. Çene açık bir şekil alır ve vücudun eklemleri esnek hale gelir. Kaslardaki gerginliğin kaybolmasıyla birlikte cilt sarkacak, bu da vücutta çene ve kalça gibi belirgin eklem kemiklerinin belirginleşmesine neden olacaktır. Kaslar gevşerken idrar ve dışkının vücuttan atılmasına izin verilmelidir. Kalbin durmasından birkaç dakika sonra solgunluk denilen bir süreç derideki daha küçük damarlardan kan akarken vücudun solgunlaşmasına neden olur. Açık ten rengine sahip kişilerde bu süreç daha koyu ten rengine sahip kişilere göre daha belirgin hal alır. İnsan kalbi ortalama insan ömrü boyunca 2,5 milyardan fazla atar ve dolaşım sisteminde yaklaşık 6 litre kan dolaşır. Aynı zamanda vücut 37 santigrat derece normal sıcaklığından etrafındaki hava sıcaklığına ulaşana kadar soğumaya başlar. Algor mortis veya ölümün üşümesi olarak bilinir. Vücut ısısı saatte 1,5 derece gibi sabit bir oranda düşer. Algor mortis sırasında vücut sıcaklığındaki beklenen düşüş, vücudun tamamen soğumadığını veya aşırı çevresel sıcaklıklara maruz kalmadığını varsayarak adli bilim adamlarının ölüm zamanını tahmin etmelerine yardımcı olabilir. Kalp artık kan pompalamadığından yer çekimi onu vücudun yere en yakın bölgelerine çekmeye başlar. Buna livor mortis adı verilir. Vücut birkaç saat boyunca rahatsız edilmezse vücudun yere en yakın kısımlarına kan birikmesinden kaynaklanan çürüğe benzeyen kırmızımsı mor bir renk değişikliği meydana gelebilir. Bazen buna ölüm sonrası leke de denir. Ölümden yaklaşık olarak 3. saatte başlayarak vücut hücrelerindeki kimyasal değişiklikler tüm kasların sertleşmeye başlamasına neden olur. Buna rigor mortis denir. Rigor mortis'te ilk etkilenen kaslar göz kapakları, çene ve boyun olacaktır. Sonraki birkaç saat içinde rigor mortis kısacası tüm vücudumuza, hatta en sonunda ayak parmaklarına ulaşana kadar yayılacaktır. İlginç bir şekilde ölen kişinin göz kapaklarına bozuk para koyma geleneği şiddetli ölüm sebebiyle en kısa sürede etkilendikleri için gözleri kapalı tutma arzusundan kaynaklanmış olabilir. Vücuttaki maksimum kas sertliği sert mortis nedeniyle kabaca 12 saat sonra ortaya çıkar. Ancak bu kişinin yaşı, fiziksel durumu, cinsiyeti, hava sıcaklığı ve diğer faktörlerden etkilenecektir. Bu noktada ölen kişiyi hareket ettirmek veya manipüle etmek zordur. Dizler ve dirsekler hafifçe bükülerek ayak parmakları alışılmadık şekilde çarpık görülebilir. Maksimum sertlikte bir mortis durumuna ulaştıktan sonra hücrelerde devam eden kimyasal değişiklikler ve iç doku çürümesi nedeniyle kaslar gevşemeye başlayacaktır. İkincil gevşeklik olarak bilinen bu süreç 1 ila 3 günlük bir süre içinde oluşur ve sıcaklık gibi dış koşullardan etkilenir. İkincil gevşeklik sırasında cilt küçülmeye başlayacak ve saç ve tırnakların büyüdüğü yanılsamasını yaratacaktır.
Rigor mortis daha sonra 48 saate kadar bir süre boyunca ters yönde el ve ayak parmaklarından yüze dağılacaktır. İkincil gevşeklik tamamlandığında vücudun tüm kasları tekrar gevşeyecektir. Videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.